Johar ge Sing Bonga. Aling Bijay Sing Bengra, Buruisai, Radhaudola, Mayurbhanj, Odisha rajyo, Bharat disom ren ho hon kanaling. Ho disom ren ho hon mente, ho jati reya, ho somaj reya, bugin kaji ko, susar kaji ko, soben ko tala aling kaji masala mente, ape soben ko ikir jibon te ela darom, ora sagun din. Tisin do 4/12/2021 masiha, sonibar. Tising nen video madhyam te abu ho huda re, ho jati re, ho man kowa, ho haga misi kowa, abuwa sobena tai kate, abu tisin ambro hon leka mena abuwa. Abu ho man kowa asa mena. Abu ho man kowa hasa mena. Abu ho man kowa bhasa mena. Abu ho man kowa basa mena. Mid ho jibon lagid okona okona dorkar, soben jinso, soben tok abu ho ko tare, ho sitiye ko tare, ho enga apu ko tare, ho misi bare ko tare, sabin ko tare mena. Tai kate reyo, kintu abu do amrob leka abu tare chenao banoa mente ho man koko mentana. Abu tare chenao banoa mente ho man ko kaji reya karono, abu ho man ko tare, enga apu tare, misi bare tare, hapnum tate sepet tok, hon tate sitiya tok, hon tate sepet tok, sabin ko tare abu ikin jibon re tangan tangan lali lali asa mena. Kintu abuwa en ikir jibon re asa ko, abuwa doinodino jibon re bebohar kate, paiti kate, abu asa ko chi kumu ko kabu purono kada mente, kabu fulfill kada mente, deso duniya disom ren haga misi ho ko kako lela kada mente, ako man koko mentana je, abuwa do asa banoa mente. To, akowa kaji reya karono, jodi abuwa ikir jibon re, sabin ho kowa jibon re tangan tangan lali lali asa ko mena'a. Kintu abu en asa ko paiti madhyom te kabu fulfill kada mente deso duniya disom ren haga misi ko, eta jati ren tangan tangan haga misi ko kako laldiye kada mente akoman ko ko mentana, abu tare mone sana mena'a, abu asa bano'a mente. Thik enka ge abu ho hisab te, abu ho ko tare abuwa ote hasa mena'a. Abu ho ko tare lali lali hasa mena'a. Batiye batiye hasa mena'a. Bati enda akan hasa mena'a. Esu hasa, lali lali hasa tai kate reyo, abu do hasa, ote hasa bano'a leka tisin bu jiden tana. Abu ho man ko tare batiye batiye hasa tai kate, hasa bati enda akan hasa tai kate, abu na atok en hasa ke bebhar kate, en hasa ke chas kate, en hasa re chimin chena paiti kate, enate lali chena income kate, abu abuwa arthiko sthiti, abuwa kumu ko, abuwa asa ko kabu purona kada mente, kabu fulfill kada mente eta jati ren haga misi ko ko mentana, abu tare ote hasa bano'a mente. To, akoman ko kaji riya karono, abu tare lali lali ote hasa tai kate, en hasa ko bebhar kate, en hasa ko chas kate, en hasa ko ate taka poisa income kate, abu abuwa lokkho ko, uddesho ko, abuwa asa ko kabu purona kada mente, eta jati ren haga misi ko ko mentana, abu tare ote hasa bano'a mente. Enalo ote abu ho jibon re ho man kowa nijoswo apnara jonom enga hayom mena'a, chi jonom enga bhasa mena'a. Kintu abuwa jonom enga hayom tai kate, jonom enga bhasa tai kate, abu eta jati ren eta bhasa tebu bhasa akana. Abu abuwa nijoswo hayom tai kate, abuwag nijoswo bhasha tai kate, abuwag jagar kore, abuwag ol parao kore, abuwag written kore, che abuwag legally, che abuwag kitab kore kabu ol dayikada mente etag jati ren haga misir koko mentana je abuwag do bhasha banoa. To etag jati ren haga misir ko ako kaji riyag karono abu na tok 2021 masiha tok abuwag nijoswo bhasha, abuwag nijoswo lipi sabena tai kate reyo legally chi ain sommoto bhabore likhito akarare sabin hoko tare, sabin kitab kore, sabin are abu kabu olakada mente abuwag bhasha te, abuwag lipi te, abuwag jonom hayom te, ena mente etag jati ren haga misi koko mentana abuwag hayom chi abuwag bhasha banoa mente. Ena lote abu ho jibon re, ho hisab te, abu ho man ko tare, sabin hoko tare, abuwag bhasha mena. Abu sabin hoko tare, sabin ho haga misi ko tare bhasha mena, kintu en bhasha do oye chene bhasha ta leka bhasha kana, en bhasha do guru tain tan bhasha leka, okon bhasha ko lel kate, etag jati ren haga misi koko mentana, abu tare do bhasha banoa mente. Abu hoko tare lali hasa mena, lali hasa tai kate reyo, abu okon bhasha bu baiteda, en bhasha jodi bu baiteda, bhasha te bu kanto bana, jodi kanto mena, chhapar banoa, jodi chhapar mena, to owa banoa, jodi owa mena, kobato banoa, jodi kobato mena, jodi jhorka banoa, ne eneka, chimin chena abu obhab kate rabang rebeng re mena abu. Ena mente, etag jati ren haga misi ko mentana, abu tare ote hasa tai kate reyo, abuwag bhasha banoa. Neya kaji riyag ortho, je abu ho man ko, na tok 2021 masiha tok, abu etag jati ren haga misi ko lo sen kate, somoy lo taro em kate, somoy lo taro em kate abuwag asa ko kabu puron akada. Somoy lo taro em kate abuwag hasa ko reyag bebohar auri bi toy geya. Etag jati ren haga misi ko lo talo em kate abuwag bhasa reyag auri bu bebohar geya. Somoy lo talo em kate abuwag bhasa ko auri bu raka rikaya, chi auri bu unnoti-ya, chi somoy lo okon somoy re chilkan oba dorkar auri bu bai geya. Somoy lo okon somoy re chilkan asa ko puron dorkar, en pasa asa ko kabu puron kada. To somoy lo okon somoy re okon hasa ko ate okon chena chimin chena income hoa, ena ko kabu income kada mente. Somoy lo talo em kate abuwag bhasa ko songbidhan re 8th schedule re auri bu samil geya mente etag jati ren haga misi ko ko mentana. Je abu tare sobena tai kate reyo chena banoa mente ko mentana. To nenekan kaji ko, kaji reyag swabhabik kaji kana. To aling nen video madhyam te soben haga misi ko ling ardas kowa, ape man ko abuwag ikir jibon re mena abuwag asa, abuwag hasa, abuwag bhasa, ondo abuwag bhasa ko somoy lo talo em kate okon musin bu rakabeya, rikaya bu, en musin saben ho ko kajiya, ikir jibon te ko kajiya, je ho kowag do asa mena ko puron tana, ho kowag do hasa mena ko chas kate ko bebohar tana, ho kowag bhasa mena ko bebohar tana, ho kowag bhasa mena bugin bugin bhasa re ko tain tana. To nelekan kaji kate tain tana, joy ho johar ge BTM, bugin re bu tain ka, rasa re bu tain ka, ho ho bitare, hisabadi bu bage ka, joy ho BTM.